لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم amin ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala, dalam al-mutabi'at terdapat hadis yang diriwayatkan At-Tabrani. Betul ya? Dalam sebuah riwayat itu. Dalam sebuah riwayat yang bersanad baik, tetapi ada periwayatan yang terputus. Disebutkan bahawa janganlah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, walaupun engkau dibunuh dan dibakar. Janganlah engkau menyakiti kedua orang tuamu, walaupun mereka menyuruhmu agar meninggalkan keluarga dan hartamu. Janganlah engkau meninggalkan salat wajib dengan sengaja, kerana sesiapa yang meninggalkannya dengan sengaja, ia telah keluar daripada jaminan Allah Subhanahu wa taala. Janganlah meminum arak, kerana hal itu merupakan punca segala keburukan. Berhati-hatilah engkau terhadap kemaksiatan, kerana kemaksiatan menyebabkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Waspadalah engkau, jangan lari dari pasukan, walaupun orang-orang telah binasa. Bersikap teguhlah dan berilah nafkah kepada keluargamu daripada hasil usahamu. Janganlah meninggalkan tongkatmu kepada mereka. Ingatkanlah mereka agar takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayub berkata, meninggalkan salat bererti kufur. Tidak ada perbezaan pendapat dalam hal itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan sembahyang serta menurut hawa nafsu, yakni dengan melakukan maksiat, maka mereka akan menghadapi azab, yakni dalam neraka. Surah Maryam ayat 59. Tentang ayat di atas, Ibnu Mas'ud berkata, makna ad-da'ubah bukan meninggalkannya secara keseluruhan, melainkan mengakhirkan waktunya,
Sedangkan Sa'id Ibnul Musayyab berkata, maksudnya adalah tidak solat zuhur hingga tiba waktu asar, tidak solat asar hingga tiba waktu maghrib, tidak solat maghrib hingga tiba waktu isya, tidak solat isya hingga tiba waktu subuh, dan tidak solat subuh hingga terbit matahari. Jadi, barang siapa yang mati sementara ia masih tetap melakukan hal itu dan tidak bertaubat, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan baginya baghi, yaitu sebuah jurang yang curam dan keras siksaannya di dalam neraka Jahannam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Surah Al-Munafiqun ayat 9. Jumhur ahli tafsir mengatakan, maksudnya wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu, dan anak pinak kamu daripada mengingat Allah, dengan menjalankan perintahnya. Dan ingatlah, sesiapa yang melakukan demikian, mereka itulah orang-orang yang rugi. Jumhur ahli tafsir mengatakan, yang dimaksud dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala pada ayat di atas adalah salat 5 waktu. Barang siapa yang dilalaikan oleh hartanya, seperti perdagangan, pekerjaan atau anak, dari salat itu pada waktunya, ia termasuk orang-orang yang rugi. Oleh kerana itu, Nabi Muhammad SAW bersabda, yang pertama dihisab dari amalan hamba pada hari kiamat adalah salatnya. Jika salatnya baik, ia beruntung dan selamat. Akan tetapi jika salatnya kurang, ia rugi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau orang-orang yang demikian dikira dari bilangan orang-orang yang mendustakan agama, maka kecelakaan besar bagi orang-orang ahli sembahyang, yaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyang. Surah Al-Ma'un ayat 4 hingga 5. Rasulullah SAW bersabda, yaitu orang-orang yang mengakhirkan salat dari waktunya. Ahmad At-Tabrani dan Ibnu Hibban dalam sahihnya meriwayatkan bahawa pada suatu hari Nabi Muhammad SAW menyebut-nyebut tentang salat. Baginda bersabda, barang siapa memeliharanya, baginya cahaya, burhan dan keselamatan pada hari kiamat. Akan tetapi barang siapa yang tidak memeliharanya, ia tidak akan mendapat cahaya, burhan dan keselamatan. Pada hari kiamat, ia tinggal bersama Qarun, Fir'aun, Haman, Ubay ibn Khalaf. Abu Ya'la meriwayatkan hadis dengan sanad hasan dari Mus'ab ibnu Sa'ad. Katanya, saya berkata kepada ayah saya, ayah, pernahkah ayah membaca firman Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu mereka yang lalai dari salatnya? Siapa daripada kita yang tidak pernah lalai? Siapa daripada kita yang tidak pernah berkata-kata dalam hati ketika salat? Bapaknya menjawab, bukan begitu. Maksudnya adalah melewatkan waktunya. Al-wail adalah siksaan yang keras. Ada yang mengatakan bahawa ia adalah sebuah jurang di dalam neraka Jahannam. Kalau gunung dunia diletakkan di situ, nescaya meleleh kerana panasnya yang luar biasa.
Ia adalah tempat tinggal orang-orang yang meremehkan salat dan mengakhirkannya dari waktunya, kecuali orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyesali kelalaiannya. Kemudian kata musannif Al-Bukhari meriwayatkan. Okey, kita teruskan. Ngajian kita merujuk kepada tajuk hukuman bagi orang yang meninggalkan solat. Dan telah pun kita membaca hadis-hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in terkait dengan terkait dengan hukuman-hukuman ataupun terkait dengan seksaan-seksaan bagi orang yang meninggalkan solat. Nah, jadi menggambarkan kepada kita solat ini perkara besar ya. Satu perkara besar yang sangat tidak boleh diremehkan. Walaupun kita ada kelemahan, kita ada kekurangan macam-macam ya dalam hal solat kita. Tetapi kita perlu dengan sedar, ya, perlu dengan penuh sedar bahawa solat ini, perkara solat ini tidak boleh diremehkan oleh sesiapapun. Ini termasuk kita siapa, kedudukan kita apa, kita tidak boleh meremehkannya. Nah, kita jumpa lagi dengan hadis-hadis pada malam ini. Riwayat-riwayat pada malam ini pada menggambarkan hal yang sama. Pada menggambarkan tentang betapa besarnya, betapa pentingnya, betapa beratnya perintah solat. Jadi kita perlu melihatnya secara penting, secara besar dan secara memberatkan perintah solat itu. Nah, itu maksudnya. Ya kan? Okey, mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat. Kita lihat saja. Kata musannif rahimahullah ta'ala, dalam sebuah riwayat yang bersanad baik. Nah, ini bahagian daripada ilmu usul hadis. Ya, bahagian daripada disiplin ilmu usul hadis. Istilah bersanad baik ataupun disebut sanadnya hasan li ghairih. Nah, itu di antara istilah-istilah dalam ulumul hadis. Kamu orang belajar 2 kali saja, lepas tu ustaznya meninggal. Dan nanti walidnya akan memikul tanggungjawab itu. Mengajar usul hadis dan usul tafsir. Masalah walid mengajar usul hadis dan usul tafsir ini, walid takut kamu orang tidak ingat, tahukah? Sebab usul hadis dengan usul tafsir perlu dihafal. Nah, jika kamu orang tidak ingat, aku rotan kamu orang hari-hari. Kenapa perlu begitu, walid? Karena aku ketika belajar di rotan juga, yang menyebabkan ku ingat sampai ini hari. Faham tak? Nah, ini kau lupa pun tidak perlu di rotan. Jadi sebab itu walid mengelak daripada mengajar kamu orang usul hadis, usul tafsir. Tahu tak? Siapa saja yang membayar muridku, aku akan rotan dia jika dia tidak ingat. Sebab itu walid mengelak saja untuk mengajar. Jadi kamu mau walid mengajar juga kali ni? Nak aku tanya pendapatmu. Okay. Usul hadis, usul tafsir. Kamu kami ni? Nah, kau tidak jawab, aku tahu saja dalam hatimu bilang jangan walid, aku tidak mau bawa walid mengajar. Nah, itu orang perempuan tengok semangatnya begitu rendah. Motivasi kurang. Sepatutnya dekat walid, mengaji dekat walid. Kami mau belajar dari walid. Walid mau rotan kah? Mau humban dalam parit kah? Kami mau belajar dekat walid juga. Nah, itu baru motivasi yang bagus. Semangat yang bagus. Betul-betul. Nah, kau mau belajar dengan walid kah? Tangan kau hari-hari kena rotan kalau kau tidak ingat. Nah, apalagi nanti lagu lebih kau ingat daripada apa ya, usul-usul tafsir, usul-usul hadis. Lagi berat, betul kan? Walid ketika mengaji usul hadis, usul tafsir hari-hari menangis. Nah, tapi tiada orang
Menangis, Pak Guru tidak tahu. Dia rotan buat kering saja. Rap. Masuk dalam pondok aku menangis saja. Beginilah nasibku yang malang. Jangan. Tapi penting, usul hadis, usul tafsir itu penting, tahu kan? Okey. Jadi jika kita tidak ada guru yang sanggup, kita deal dengan berapa guru sudah? 3-4 guru sudah kan? 1, nomor 2, nomor 3 yang itu, yang adik-beradik Ikmal, Abang Ikmal itu. 3 orang sudah kita deal. Semuanya tidak berani, walaupun heran. Padahal itu bidang dia orang. Dengar mau mengajar anak-anak Walid saja dia orang. Walid pun tidak tahu kenapa. Okey, tidak apa. InsyaAllah Allah mengaturkan. Okey, dalam sebuah riwayat yang bersanad baik, istilah usul hadisnya dipanggil hasan. Ya, selalu kita akan berjumpa bersanad dengan sanad yang hasan, bunyinya begitu. Hasan berarti baik. Kenapa disebut bersanad baik? Nah, dengan maksud boleh diterima pakai. Karena ada hadis yang sanadnya keliru, ada sanadnya mengelirukan, ya begitu kan? Nah, itu menggambarkan hadis yang periwayatan, bukan hadisnya, tapi periwayatannya cacat, begitu maksudnya ya. Periwayatan yang cacat. Biasanya kaidah para ulama, jika ada hadis yang periwayatannya cacat, dia akan mendatangkan hadis-hadis yang menyokong. Paham nggak? Nah, begitu. Nah, jadi itu konsepnya nanti kita belajar ya. Boleh sebut sikit sebanyak sebagai maklumat saja. Okey. Jadi katanya dalam sebuah riwayat yang bersanad baik, ada riwayat yang sanadnya sangat bagus. Tetapi ada periwayatan yang terputus. Cuma dalam riwayat itu ada perawinya. Ada perawinya yang terputus. Maksud terputus menqati' di situ sampai di an mizi, an jul, an rantau. Kemudian tidak tahu siapa dalam mata rantai itu. Itu dipanggil sanad yang terputus. Paham kah? Paham mizi? Nah, mizi meriwayatkan daripada jul, jul meriwayatkan dari rantau, rantau meriwayatkan daripada Walid. Lepas Walid tidak tahu siapa. Berarti di situ munqati' dipanggil putus. Ya kan? Itu gambaran untuk melihat kepentingan sanad. Itu. Okey? Apalagi hadis, apalagi Al-Quran. Maka disebut, tetapi ada periwayatannya, bukan periwayatan, perawi. Periwayatan itu meriwayatkan kan? Meriwayatkan itu tidak menjadi hal. Tapi perawinya. Tetapi ada perawi yang terputus. Perawi ataupun periwayat yang terputus. Nah, walaupun hadis ini sanadnya baik. Tetapi perawinya ada yang terputus. Begitu maksudnya ya. Nah, pada hadis ini disebutkan, Nabi SAW menyebutkan, janganlah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun walaupun engkau dibunuh dan dibakar. Redaksi hadis ini sama dengan beberapa hadis yang kita baca di atas. Sama saja. Cuma ada penambahannya, ada beberapa penambahan di ujung. Okey, jadi berarti jika kita mau menggunakan pakai hadis ini, mau beristimbat dengan hadis ini, perlu kita mendapat dokongan daripada hadis-hadis yang lain. Begitu maksudnya. Okey. Katanya janganlah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun walaupun engkau dibunuh dan dibakar. Ini berarti perkara menyekutukan Allah Subhanahu wa taala adalah perkara yang tidak boleh dipandang remeh. Itu jelas. Dan kita perlu belajar sehingga kita jelas, sehingga kita terang, sehingga kita boleh berpegang tentang perkara yang terkait dengan syirik, kufur dan sebagainya. Ya. Jangan sampai kita masih terpinga-pinga syirik itu apa? Syirik itu menyekutukan Allah. Menyekutukan Allah itu apa?
Nah, kita terpinga-pinga, tidak tahu menjelaskan. Lebih parah daripada itu, kita tidak paham. Jadi jangan ada siapapun di antara kita yang tidak memahami syirik, nifak, fasik gitu kan. Nah, mudah-mudahan kita harapkan dengan memahami iman, berarti nanti kita memahami syirik, nifak, fasik itu. Okey. Kemudian katanya, janganlah engkau menyakiti kedua orang tuamu walaupun mereka menyuruhmu agar meninggalkan keluarga dan hartamu. Jangan menyakiti orang tua. Nah, menyakiti di sini ada takwilat ya. Ada takwil. Dalam takwilnya mengatakan menyakiti dengan makna bergaduh. Menyakiti dengan makna memukul dan sebagainya. Ada takwilnya begitu pada hadis ini. Janganlah engkau menyakiti kedua orang tuamu walaupun mereka menyuruhmu agar meninggalkan keluarga dan hartamu. Meninggalkan keluarga berarti bercerai. Dan hartamu, itu kan, bercerai daripada siapapun begitu, ataupun hartamu. Nah, ini keadaan-keadaan yang memang terjadi. Ada orang tua yang menyuruh anaknya bercerai, anak menantunya bercerai. Dia tidak berkenan kepada menantunya. Misalnya begitu kan. Nah, suruh bercerai, paksa bercerai, dan sebagainya. Ini pun berdasarkan kepada pengalaman kita mengobat ini pun kita jumpa sudah 2-3 kes. Nah, kita pun pelik bahawa orang tua jenis apa. Lebih baik mati daripada hidup macam itu kan. Suruh anak bercerai, paksa anak bercerai, misalnya kan. Masya Allah. Tapi ada. Ya. Kita dapati sudah ada, Masya Allah. Dia jangan paksa bercerai. Kalau kau suka, suruh dia menikah seorang lagi, betul kan? Nah, kalau Walid begitu bah. Paham tak? Nah, kenapa mau suruh-suruh bercerai? Oh, kau tidak suka menantu itu, kenapa kau tidak suka? Jodoh dia kan? Nah, jodoh dia. Biarlah. Kau mau menantu lagi, suruh dia menikah lagi. Bukan payah. Boleh kami ini. Tapi janganlah suruh menikah lagi, kena bagi duit lagi, matilah. Suruh dia menikah lagi, cari duit sendirilah bahkan. Nah, kau pun Mizi, kau mau menikah, Walid. Kau mau duit, apa mau menikah, matilah aku. Kau cari sendirilah. Itu ada projek tek kambing itu, semua mau buat. Ini malam Walid mesyuarat satu guni berapa dia orang mau bayar. Kita bukan jual tek kambing. Haram berniaga najis kan? Nah, tidak boleh berniaga najis. Kita berniaga apa itu? Khidmat. Kan? Servis. Ini malah. Siapa mau ambil projek itu? Nah, projek apa? Kau mau ambil? No, kau jangan kencing Mizi, kau suka kencing. Mau ambil betul? Mau ambil betul pukul 8 pagi kau kena ada sini sudah. Buat kerja. Okey. Kemudian katanya, janganlah engkau meninggalkan solat wajib. Itu yang ketiga. Jadi kalau disusun pada hadis ini, nombor 1, jangan menyekutukan Allah. Nombor 2, jangan menyakiti orang tua. Nombor 3, janganlah engkau meninggalkan solat. Itu nombor 3. Janganlah engkau meninggalkan solat wajib. Meninggalkan solat wajib disebutkan di sini. Dengan sengaja. Itu. Jangan engkau meninggalkan solat wajib dengan sengaja. Kita belajar sudah tentang sengaja, tidak sengaja itu kan. Karena sesiapa yang meninggalkannya ai solat wajib ya, dengan sengaja, ia telah keluar daripada jaminan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini, redaksi hadis ini sama dengan hadis yang diriwayatkan Ibnu Majah dan Baihaqi yang kita baca pada paragraf di atas. Ya kan? Ibnu Majah, Al-Baihaqi meriwayatkan daripada Abu Darda. Sama saja.
Nah, apa maknanya? Apa maknanya? Barang siapa yang meninggalkannya, ia telah melepaskan diri dari, ia telah keluar daripada jaminan Allah SWT. Apa maknanya? Apa makna keluar daripada jaminan Allah, rantau? Nah, tengok dhabit bah. Kau dhabit apa yang kemarin? Nah, itu pentingnya dhabit, tahu kah? Nah, sebelum ilmu itu masuk kepala, masuk ke dada, dia berada di dhabit dulu. Nampak? Kenapa? Mungkin kau gagal dhabit kan? Ada dhabit kah? Banyak tempat disebut di dalam Al-Quran. Nah, soalannya apa jaminan Allah SWT? Kau sebut banyak tempat. Macam mana kau dhabit itu? Nah, siapa yang dhabit kemarin? Kau dhabit apa, Mizi? Apa maknanya jaminan? Apa maksudnya yang terkait dengan jaminan Allah SWT? Kemarin kita baca ialah, bukan kemarin dulu. Orang yang meninggalkan solat, ia telah melepaskan diri daripada jaminan Allah SWT. Itu kita baca daripada riwayat Ibnu Majah dan Al-Baihaqi dengan hadis daripada Abu Darda. Betul? Nah, ini hari kita berjumpa dengan redaksi hadis yang sama. Cuma sebutannya, ia telah keluar daripada jaminan Allah SWT. Berarti sama saja. Nah, apa makna jaminan itu? Atau apa jaminan Allah SWT itu? Itu yang boleh tanya. Jadi kita ada sebut kemarin dan kita minta supaya dhabit jaminan. Apa maksud jaminan? Apa Mizi? Ya, Walid bagi dalil, tapi Walid menjelaskan. Mana mungkin Walid kasih dalil, Walid tidak kasih penjelasan. Kau ni Mizi, jangan fikir aku ini cap ayam. Kau sebut kasih cantik bah, sebut saja macam penyamun. Penyamun memang macam itu dia sebut bah. Oi, kau buat apa? Kutip disebut kalang kabut, dia mau lari tu kah? Kau sebut kasih cantik bah. Lagi habis itu saja. Sikit saja rantau. Sedangkan jaminan Allah SWT itu sangat luas. Perlu begitu rantau. Jangan orang yang belajar nanti. Setakat itu saja kau ustaz rantau. Ya itu saja bak. Dia berarti murid itu lebih tahu daripada gurunya. Jadi luaskan. Jaminan Allah Subhanahu wa taala berupa keselamatan, berupa kedamaian, berupa kemudahan. Betul kan? Atau semakna yang terkait dalam kehidupan kita ini. Itu jaminan Allah SWT di dunia dan di akhirat bagi orang-orang yang menjaga, mendirikan dan menjaga solat wajibnya. Itu. Nah, di sanalah baru kita sebut ada banyak ayat-ayat Allah SWT terkait hal itu. Ada banyak hadis baginda Nabi SAW terkait hal itu. Kan? Jadi itulah jaminan Allah SWT. Jadi maksud keluar daripada jaminan, nah berarti dia tidak mendapat kedamaian, kebahagiaan, kemudahan dalam kehidupan di dunia, apalagi di hari akhirat kelak. Itu maksud. Jadi penjelasan sebegitu penting ya, Atul. Penjelasan sebegitu penting. Okey. Kemudian katanya, lanjut. Janganlah meminum arak kerana hal itu merupakan punca segala keburukan. Nah, ini yang ketiga. Ya. Jangan, yang keempat.
Janganlah meminum arak karena hal itu merupakan punca segala keburukan. Jadi di sini dikatakan arak, kemudian para fuqaha, para ahli fiqh ya, mengkiaskan. Kenapa arak? Karena arak itu boleh menyebabkan menghilangkan akal. Sekurang-kurangnya ada dua terkait arak. Satu, melemahkan. Kedua, menghilangkan. Melemahkan akal. Dan yang kedua, menghilangkan akal. Nah, itu arak. Jadi para ulama mengkiaskan, ya, mengkiaskan daripada sesuatu yang melemah dan menghilangkan akal, ya, dikiaskan daripada arak itu adalah sabit dengan arak ataupun seperti arak. Nah, gitu. Maka haram hukumnya kita mengambil, ya, sesuatu yang boleh melemah dan menghilangkan akal. Maka dengan sendirinya ketom hukumnya haram karena boleh melemah dan menghilangkan akal. Sama seperti arak saja. Dengan awal lagi ais. Nah, awal lagi. Nah, apa saja yang melemah dan menghilangkan akal. Nah, di sisi para fuqaha hukumnya adalah haram. Nah, itu. Walaupun redaksi hadis menyebut minum arak saja. Okey, kenapa dikatakan meminum arak itu merupakan punca segala keburukan? Apa maksud punca segala keburukan? Akal lemah, hilang akal. Nah, itu puncanya. Nah, akal lemah. Kita berbincang-bincang dalam banyak hal. Nah, salah satu faktor lemahnya akal kita ialah tidak dapat melihat dan merasakan dosa itu satu hal yang sangat berbahaya. Nah, itu tanda kelemahan akal kita, kan? Kita gagal untuk melihat dan merasakan bahawa dosa itu adalah sesuatu yang sangat berbahaya. Ada dalam hadis ini nantinya. Kita gagal melihat dan merasakan dosa membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kemurkaan membawa kepada jauhnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita gagal melihat itu. Nah, itu kenapa? Itu adalah kelemahan akal. Dinisbahkan kepada kelemahan akal. Apalagi hilang akal, gitu kan? Nah, sedangkan akal ini adalah satu medium yang sangat penting kepada kita. Akal adalah satu alat yang sangat penting kepada kita, manusia khasnya, ya. Jin pun terlibat dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham ini? Nah, tiba-tiba kita bertindak melemahkan dia. Nah, nanti banyak sisi itu. Lemah dalam merasakan dosa pahala, lemah dalam merasakan kewujudan Allah, lemah dalam merasakan lemah. Yang akhirnya sampai hilang, betul kan? Nah, hilang rasa dan perasaan itu. Masya Allah, tabarakallah. Okey. Kemudian kata musannif dalam hadis ini, berhati-hatilah engkau. Baginda Nabi berpesan itu. Berhati-hatilah engkau terhadap kemaksiatan. Berhati-hati ay berjaga-jaga. Ya. Nah, kita sangat wajar berjaga-jaga terhadap sesuatu yang boleh menjadi maksiat antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita perlu berhati-hati. Nah, ini menuntut kita ada pengetahuannya, menuntut kita ada ilmu. Dengan ilmu itulah yang kita boleh berhati-hati. Ya kan? Tanpa ilmu itu mana kita tahu itu boleh, ini tidak boleh, itu salah, ini salah. Kan? Itu berdosa, ini tidak berdosa, itu harus, itu apa, mana kita tahu. Semuanya tertakluk terkait dengan ilmu. Nah, begitu. Jadi supaya kita dapat berhati-hati. Nah, ini perbincangannya kita bincang lama sudah. Supaya kita dapat berhati-hati, dapat menjaga. Nah, menuntut kita kepada ilmu. Nah, itu.
Okey. Jadi redaksinya berhati-hatilah engkau terhadap kemaksiatan. Bahasa mudah, berhati-hatilah terhadap perkara yang namanya maksiat. Nah, jadi yang namanya maksiat itu apa? Yang namanya maksiat itu sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Itu namanya maksiat. Rasul bilang halal, kau bilang haram. Nah, itu bercanggah. Rasul bilang jangan, nah kau terlibat. Nah, itu namanya bercanggah. Ya, Allah bilang jangan, kau suka. Nah, itu namanya bercanggah. Ya, kemudian bercanggah itu ada dua bentuk. Bentuk rohaniyah dan bentuk jasmaniyah. Ya, kan? Ada percanggahan dalam bentuk rohaniyah. Ada percanggahan dalam bentuk jasmaniyah. Nah, sama ada rohaniyah ataupun jasmaniyah, kedua-duanya disebut sebagai maksiat. Masya Allah, tabarakallah. Okey. Jadi katanya berhati-hatilah engkau terhadap kemaksiatan. Kenapa kita perlu berhati-hati? Kerana kemaksiatan menyebabkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kemaksiatan itulah yang menyebabkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita masing-masing. Nah, ini berarti, ini bermaksud sekiranya kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, nah, maksiat itulah yang menyebabkan Allah murka kepada kita. Kita belajar dalam konteks kerohanian, ya. Apabila Allah murka kepada kita, seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala, seluruh makhluk yang taat dan patuh kepada Allah. Nah, sesungguhnya seluruh makhluk taat dan patuh kepada Allah lah. Ya kan? Kecuali jin dan manusia. Nah, itu yang termaktub di dalam Al-Quran. Al-Quran menyebutnya. Yang lain-lain itu semuanya taat dan patuh. Haiwan, tumbuh-tumbuhan. Semuanya taat dan patuh kepada Allah. Faham kami ini? Jadi yang mengingkarinya adalah manusia dengan jin. Nah, jadi bayangkan ya, bayangkan. Kemaksiatan itu menyebabkan kemurkaan Allah. Menyebabkan Allah murka kepada kita. Dan menyebabkan seluruh makhluk yang taat dan patuh kepada Allah SWT melaknat kita. Nah, itu ada hadisnya yang kita baca. Masya Allah, tabarakallah. Ya kan? Jangan bermaksiat kita kepada Allah. Allah murka kepada kita, seluruh makhluk murka kepada kita. Ketika itu kita mau makan, makanan itu makhluk Allah, makanan itu pun melaknat kita. Faham tak? Tinggal kita tidak dengar saja. Ambil nasi mau suap dalam mulut sambil bermaksiat kepada Allah, nasi itu melaknat kita. Ambil air mau minum, sedang kita bermaksiat kepada Allah, nah air itu melaknat kita. Nah, ambil kuih cincin mau makan, jika mau masuk dalam mulut kau itu, kuih cincin itu melaknat kita. Kau faham tak tu? Nah, mizi pula sambil cedok tuhau mau makan. Nah, ketika mau makan itu tuhau melaknat kita. Nah, apa saja? Apa saja? Karena makanan itu makhluk Allah. Apa yang kita makan, apa yang boleh dimakan, semuanya makhluk Allah SWT, betul kan? Nah, itu makanan, udara yang kita sedut untuk hidup ini, nah itu pun makhluk Allah, dia pun turut melaknat bila kau mau mampus, ini bilangnya. Hari-hari kau tarik, kau sedut aku baru untuk hidup. Bila kau mau mampus, hari-hari dia sebut begitu, mau mampus, mau mampus, mau mampus. Allah, insyaAllah. Faham kan? Nah, justru itulah, ya. Jangan menyebabkan kemurkaan Allah SWT. Jadi kita berhati-hatilah, kita berjaga-jagalah. Jangan sampai berlaku kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Apa istilah kita mau sebut, silakan saja. Yang penting yang menyebabkan kemurkaan Allah itu adalah maksiat, itu saja. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pengasih, Allah Subhanahu wa taala itu Maha Penyayang, Maha Pengampun dan segala-galanya. Yang sempurna gitu. Tetapi jangan kita ringan. Jangan kita memandang remeh, jangan kita memandang ringan perkara yang namanya maksiat. Nah, itu. Nah, hari ini orang pandang ringan saja, hari ini orang pandang remeh saja. Tadi pun Walid pening-pening tidak berapa sihat, tempat juga aku tengok satu video dalam Facebook.
Habislah budak-budak universiti kita pun rosak macam ni. Kalau macam ini punya keadaan, habis budak-budak universiti. Nah sekarang ni dibuat apa ya, dibenarkan untuk buat pesta dalam universiti. Pesta apa? Bukan pesta konvo, bukan pesta itu. Ini pesta lara ini, tahukah? Pesta sosial ini, campur-campur lelaki perempuan menari-menari ini, dibenarkan. Kononnya apa ya? Reformasi sistem pendidikan. Aku bersyukur anak aku tidak terlibat dengan universiti sudah. Mengarut saja. Semakin lama semakin mengarut, semakin lama semakin mengarut. Kerajaan baru, dia pun reformasi pentadbiran. Mereka menguatkuasakan kerajaan ini menguatkuasakan undang-undang apa ya? Undang-undang kritik. Undang-undang kritik kerajaan mereka kuatkuasakan. Jadi kalau ada kau punya apa-apa yang kritik kerajaan, nanti kau akan disiasat. Ini kerajaan gila ini, makin gila tu. Ini hari sidang parlimen hari kedua ini hari kan? Hari ketiga sudah. Semakin menunjukkan kegilaan. Nah, kemudian reformasi apa ya? Reformasi pentadbiran. Jadi rakyat tidak boleh sewenang-wenangnya mengkritik kerajaan. Nanti kau ada Instagram kah, kau ada TikTok kah, kau apa punya akaun media sosial, jika kau terlibat ditangkap kau dia soal macam-macam. Satu. Yang keduanya, apa boleh dengar tadi? Reformasi pengajian tinggi. Jadi reformasi pengajian tinggi, pelajar-pelajar, student-student akan didedahkan dengan sosialisasi apa dia panggil, wali pun tidak tahu disebut apa. Tapi kurang lebih maksud sosialisasi yang advance, yang terkini seolahnya begitu, yang tidak jumut. Jadi student-student universiti itu beku, jumut. Dia andaikan begitu. Jadi beku saja, tidak tahu yang perempuan-perempuan ada, tidak tahu sosialisasi, tidak campur lelaki. Nah dia mau ajar campur lelaki. Nah kan? Mungkin akan datang berzina bah. Mungkin akan begitu. Tengok saja. Teruk sudah. Rusak. Okey. Nah, jadi akhirnya kemaksiatan itu bercambah. Ya kan? Akan bercambah, berkembang. Masya Allah, tabarakallah. Kita pun tidak tahu, susah hati mau fikir ke depan macam mana lagi mau jadi. Kemudian kata Nabi SAW, waspadalah engkau, waspadalah. Nah, termasuk makna berhati-hati, termasuk makna berjaga-jaga itu. Waspadalah engkau. Jangan lari dari pasukan. Ini nombor berapa? Lupa nombor tadi. Berhati-hatilah engkau terhadap maksiat. Ini nombor 5, pesan nombor 5. Pesan Nabi ataupun pesan Nabi nombor 5, babitkan. Kemudian yang ini keenam. Yang keenam, waspadalah engkau, jangan lari dari pasukan air perang. Nah, ini berkaitan dengan perang. Jangan lari dari pasukan air perang ya. Walaupun orang-orang telah binasa. Nah, ini berkaitan dengan lari dari medan perang. Ini zaman dulu ya. Tapi zaman sekarang, zaman akan datang pun mungkin ini akan berlaku. Karena kita dibentangkan dengan hadis baginda Nabi SAW tentang peristiwa akhir zaman itu kan. Nah, di mana dalam hadis-hadis peristiwa akhir zaman itu ada beberapa siri peperangan yang melibatkan umat Islam dengan musuh-musuh kepada umat Islam, yaitu Yahudi, Nasara, dan apa yang bersekongkol dengan mereka. Nah, kalau tidak salah Walid, siri peperangan besarnya ada 3. Dengan satu dipanggil mulhamatus sughra, dan yang kedua dipanggil mulhamatul kubra. Itu mulhamatus sughra berlaku antara
Al-Mahdi Al-Muntazar, Imam Mahdi dengan kelompok-kelompok manusia yang sesat, yang menyeleweng. Nah, berkaitan orang Islam sendiri. Nah, itu berkaitan orang Islam sendiri. Jadi dikatakan Mulhamatul Sughra ini merupakan pembersihan kepada golongan-golongan bid'ah, golongan-golongan sesat, golongan-golongan yang menyeleweng daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, nampaknya di situ baginda Imam Mahdi, mudah-mudahan Allah merahmatinya, dia akan berperang dengan orang Islam, orang yang mengaku Islam. Nah, kalau kita bercakap, mungkin orang Islam yang menyalahi Al-Quran, menyalahi Sunnah Nabi SAW, nah, dia akan berperang dengan mereka. Berarti ada gelompoknya, ada bala tenteranya, itu kan, akan berperang. Paham kan? Nah, mungkin ketika itu Mizi berperang dengan Walid, Walid berperang dengan Mizi. Kenapa? Karena Mizi bawa ajaran sesat, contoh. Itu kan? Nah, kenapa berperang dengan Walid? Walid pengikut Imam Mahdi lah, misalnya. Paham kan? Ini keadaan-keadaan. Hamatul. Nah, itu dipanggil Mulhamatul Sughra. Kemudian ada lagi satu Mulhamatul Kubra. Nah, yang Kubra itu besar. Yang Kubra itu melibatkan Nabi Allah Isa Al-Masih. Ya kan? Nah, itu terkait dengan membunuh Dajjal dan sebagainya. Kemudian dikatakan antara Mulhamatul Sughra dengan Kubra itu ada lagi perang. Nah, tapi tidak dinamakan As-Saghir ka As-Saghar ka apa, tidak dinamakan. Jelas ya? Nah, tidak diletakkan nama. Jadi ada 3 peperangan yang disebutkan dalam versi hadisnya baginda Nabi SAW. Okey. Jadi kalau itulah peperangan akhir yang kita katakan, nah mungkin saja kita pun tidak boleh lari jika berlaku peperangan itu, paham tak? Nah, jangan kau lari, kerana lari daripada medan perang itu berarti kau mengkhianati. Ya. Nah, termasuk di dalam khianat adalah meninggalkan medan perang bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi katanya jangan lari dari pasukan dalam peperangan, ya, dalam peperangan walaupun orang-orang telah binasa. Nah, walaupun mati semua kena sudah. Nah, kita pun mau tunggu mau kena saja. Terus. Ya kan? Sebab dalil Al-Qur'annya tentang perang sabilillah ini ialah fayaqtuluna wa yuqtalun. Sama ada kau membunuh atau kau dibunuh. Nah, kedua-duanya menjadikan kau syahid. Ya. Kau membunuh, kau dapat syahid. Kau dibunuh pun kau syahid. Nah, itu terkait perang sabilillah. Okey. Yang keberapa terus? Yang keenam, yang ketujuh. Pesanan yang ketujuh. Bersikap teguhlah katanya. Bersikap teguhlah. Dan berilah nafkah kepada keluargamu daripada hasil usahamu. Bersikap teguh, nah berarti jangan lemah. Jangan lemah, jangan meminta-minta. Nah itu. Bersikap teguh dengan maksud jangan kita lemah dalam berusaha mencari nafkah. Jangan kita lemah dalam berusaha untuk mencari rezeki. Nah, gitu. Itulah maksud bersikap teguhlah. Dan berilah nafkah. Dan berilah nafkah. Nah, itu berilah nafkah, kita faham saja itu. Ya. Cuma jangan bid'ah mili ya. Ini nanti nafkah kapal lah. Nanti tidak ada nafkah kapal. Itu bid'ah semuanya. Semua bid'ah macam itu masuk neraka semua itu. Kan? Nafkah itu terkait dengan siapa yang dipertanggungjawabkan di bawahmu. Nah itu nafkahnya. Dipertanggungjawabkan secara syar'i. Ini. Ya. Dipertanggungjawabkan secara syarak.
Ya, bukan secara nafsu. Nafkah couple itu mungkin nafsu kan? Nafkah couple. Walaupun tidak tahu dulu tidak ada itu. Datang zaman canggih ini baru ada nafkah couple. Cinta Islamik. Betul. Okey. Dan berilah nafkah kepada keluargamu daripada hasil usahamu, ya. Nah, nafkah itu terkait dengan, ini istilah fik ya, terkait dengan orang yang dipertanggungjawabkan di bawah kita. Nah, itu terkait dengan nafkah. Jadi nafkah itu wajib kepada siapa? Persoalannya kan. Nah, jadi dijawab kepada orang yang dipertanggungjawabkan di bawah kita. Jadi suami, istri di bawah tanggung jawab suami, begitu. Anak-anak di bawah tanggung jawab bapa. Selama mana dia belum mencapai umur balighnya. Ya kan? Nah, ketika dia mencapai umur balighnya, para fuqaha mengatakan dia sendiri yang bertanggung jawab atas dirinya sendiri. Cuma kita sudah terlajak memanjakan anak, sistem kita kan. Nah, kita terlajak memanjakan anak. Anak sampai umur 20 tahun pun kita menafkahkan dia juga. Sebenarnya tidak. Anak sekadar dia balik saja. Nah, berarti bapak beli seluar, sependa, seluar dalam, baju dalam anak-anak ini sekadar dia akil balik saja. Itu kewajiban si bapak pada dasarnya. Nah, selepas dia balik, dia bukan kewajiban lagi sudah. Paham kah? Nah, kecuali perempuan. Katanya perempuan sehingga dia menikah. Nah, kalau dia tidak menikah sampai tua, nah, disitulah kenapa dan mengapa para fuqaha mengijtihadkan had kewajiban memberi nafkah itu. Nah, jadi kalau boleh belajar fiqh sampai ke situ baru kita tahu, ya kan? Okey. Jadi berilah nafkah ya. Nizi, berilah nafkah. Bukan nafkah couple, tapi nafkah sebagai istri. Okey? Nah, kalau belum ada istri, nanti cari istri. Jangan mau cari istri kena ada duit. Jangan kau cuba-cuba mau minta duit. Duit tiada. Tapi kalau mau buat kenduri, kami ada kambing, kami ada ayam piru, kami ada, ya kan? Kami ada angsa, kami ada, boleh buat kenduri, bang. Tapi kau kena bayar juga, bang. Kau ingat free kah datang itu semua? Okey. Yang keberapa? Yang ke-8. Pesanan yang ke-8 dalam redaksi hadis yang sama. Janganlah meninggikan tongkatmu kepada mereka. Oh, ini bukan ke-8. Ini terkait dengan hal tadi. Janganlah meninggikan tongkatmu kepada mereka, ai keluargamu. Ya. Lanjutan dari bersikap teguhlah, berilah nafkah kepada keluargamu. Ya, katanya janganlah meninggikan tongkatmu. Nah, itu majas. Itu kiasan Nabi SAW. Meninggikan tongkatmu dengan makna dengan makna tongkat itu gambaran kepada kekuasaan, gambaran kepada dia ketua keluarga, dia ayah, nah dia berkuasa misalnya. Dia suami, dia berkuasa misalnya. Jadi dia memaksa si istri supaya bekerja, cari nafkah untuknya. Misalnya. Itulah maksud menegakkan, meninggikan tongkatmu. Ya. Paham kah? Nah, nanti mana tahu ada suamimu dia mau tidur di rumah saja tuh. Kau yang kena pergi kerja, buat itu, buat ini, cari itu, cari ini. Kan? Sampai-sampai dia mau isap gudang garam, orang Sabah isap gudang garam, serupuk, kan? Sigop. Ya kan? Nah, pun kau kena cari kasih dia, semuanya kau yang tanggung, kau yang susah. Memang ada apa itu sekarang pun. Tahu tak?
Kau yang perlu tanggung dia. Nah, itu berartinya dia meninggikan tongkat. Tongkat itu majas ya. Jangan dipaham tongkat itu lain-lain. Tongkat itu majas kepada suami-suami atau bapa-bapa yang tidak yang tidak memberikan nafkah kepada keluarga. Itu betul ada lah. Boleh tengok satu video, tapi beberapa bulan lepasnya ada satu video dia satu orang bapa dia memaksa anaknya minta sedekah. Ini cerita di Kuala Lumpur saja. Kan? Lepas tu anak itu lari cross jalan. Orang berik-berik saja cross jalan. Anak perempuan. Lepas tu orang pun pegang budak ini tanya, kenapa kau buat begini? Budak itu bilang, ayah saya suruh. Dia tunjuk ayahnya. Budak kan? Mana ayah kau? Dia tunjuk. Orang bawa budak ini kepada ayahnya. Kenapa kau benarkan anak kau cross jalan begini, bahaya begini? Oh, saya tidak suruh, dia sendiri yang pergi. Mana mungkin anak kau pergi sendiri? Nah, dalam dialog itu. Kemudian dia panggil anaknya, anak datang, dia tumbuk anaknya, bagi anaknya begitu, jatuh terlentang. Orang pukul dia. Kenapa kau pukul kau punya anak? Rupanya penagih. Tahu tak? Masya Allah, tabarakallah. Jadi, nah itulah maksud yang kita kaitkan tadi itu. Dia menggunakan kuasa dia sebagai seorang ayah, memaksa anaknya minta sedekah. Minta daripada orang. Kasihan kita tengok. Walid mau buat satu aktiviti, buat kita keluar cari siapa-siapa yang macam itu, kita ambil, kita belah. Ha? Mau kah? Ha? Mau kasih makan apa? Kau ini, kau tidak percaya ke Allah yang memberikan rezeki? No, kalau kau percaya, kita takut apa? Kita belah, bah. Nanti tempat kita ini kita buat. Yang bapaknya penagih dadah itu, anak-anak diabaikan gitu kan. Disuruh-suruh minta sedekah dari orang. Nah, yang ini bah kita ambil. Kita ambil anaknya saja. Bapaknya kita jangan peduli. Bah. Dia mau hidup ke dia mau mati, dia punya pasal. Ha? Mamaknya, nah, kau ni dia cakap mamaknya pun kita ambil. Ya, mamanya kita ambil, jika dia janda, Mizi. Nah, kita ada transit janda kan nanti. Kan Jul? Nah, jadi janda-janda kita akan buat transit di situ. Nah. Boleh kan Jul? Nah, jadi orang yang menjaga kita juga. Nah. Mau Jul? Oh, Jul. Okey. Nah, itu maknanya ya. Walid memberikan pemaknaan itu tadi. Janganlah meninggikan tongkatmu, wahai suami, wahai bapa, wahai orang-orang yang mempunyai kuasa ke atas sekelompok komuniti yang dipertanggungjawabkan. Itu maksudnya. Faham kan? Jangan. Ingatkanlah mereka agar takut kepada Allah. Sebaliknya, yang namanya bapa, yang namanya suami, ya, ingatkanlah mereka. Berarti apa? Mengingatkan orang-orang yang di bawah tanggungjawab kita, gitu kan? Ingatkanlah mereka agar takut kepada Allah, agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu gambaran pada menunjukkan bukan saja kau bersikap teguh, bukan saja kau memberikan nafkah, bukan saja kau jangan meninggikan tongkatmu dalam bahasa kiasan tadi, bahkan kau perlu mengingatkan mereka untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, siapapun. Ya. Jadi kita kena cakap saja kepada anak-anak. Nanti kau anak berapa orang Mizi? 30-40 orang anak kau. Nah, kau kena sentiasa bercakap, belajar, mengaji, takut kepada Allah. Kau kena bercakap terus. Faham tak? Nah, kau jangan tertakut nanti dia tidak kasih kau elam tembakau, kau pun tidak cakap. Nah, dia mendedahkan aurat anak kau itu. Katakan perempuan misalnya, dia mendedahkan aurat. Kau tidak berani menegurnya. Kenapa? Takut potong elang tembakau. Misalnya, kan? Takut dia nanti tidak kasih kau duit kah? Macam mana kah? Kau takut. Jadi, jangan berlaku begitu. Itulah maksud tegahannya Nabi SAW itu. Jadi, yang namanya bapa, yang namanya orang yang dipertanggungjawabkan, sama ada suami, bapa atau apapun,
Nah, kita mesti selain daripada memberikan apa yang disebutkan itu tadi, dipesan oleh Nabi SAW itu tadi, nah termasuk kita perlu mengingatkan mereka supaya bertakwa kepada Allah SWT. Nah, mengingatkan, mengajak, mengajar mereka supaya bertakwa kepada Allah SWT. Faham tak? Jadi kalau nanti ada suami kau perlu mengajak kau bertakwa kepada Allah sentiasa. Anak-anak bertakwa kepada Allah sentiasa. Gitu kan? Nah, kalau dia tidak mengajak bertakwa kepada Allah, asyik ajak dating tepi pantai saja. Itu suami cak ayam saja. Faham Mizi? Nah. Jadi Mizi kau pun serupa juga anak-anak jantan kau ini ya. Nah, kau perlu menjadi suami yang sentiasa mengingatkan isteri, sentiasa mengingatkan anak supaya bertakwa kepada Allah SWT. Mengajak mereka kepada takwa. Nah, kita belajar sudah mau mengajak mereka kepada takwa macam mana? Macam mana kita mau mengajak anak-anak kepada takwa Mizi? Saya mana tahu Walid saya belum ada anak. Okey, tidak apa-apa, andaikan saja. Kan orang lain, anak muridmu. Macam mana kau mau mengajak anak muridmu kepada takwa? Ini uji minda saja. Uji minda, uji cara berfikir. Lambat Bamiji, satu saat saja. Nah, macam mana kau mau mengajak muridmu kepada bertakwa Lina? Lambat. Mimi kau, macam mana kau mau mengajak anakmu, jangan muridmu lagi, anakmu sudah, 20 orang anak kau. Kau pun kerja beranak saja ya, sampai 20 orang. Lambat saja mau jawab. Atul kau Atul? Apa? Kau mengajak kepada? Tidak dengar apa? Kau mengajar. Kau mengajak kepada mengajar. Jadi Walid mau pastikan ayat kau itu. Ya, itu mengajar itu, kita bukan bercakap teknikalnya. Mengajar itu teknikalnya, tahukah? Jadi Walid tanya kau, macam mana kau mau mengajak anak-anak kau supaya bertakwa kepada Allah? Itu soalan Walid kan? Jadi Walid puji minda kau saja. Dalam jawapan yang spontan begitu. Kau merepek sudah, mengajarlah. Kenapa kau tidak bilang dia tanam padi? Kan? Haji Ijaz. Okey, boleh diterima, tapi panjang cerita. Panjang cerita dia. Panjang Makcik Ijaz tu panjang. Cerita Makcik Ijaz tu dia panjang. Kita ajak kepada ilmu lah. Itu saja istilah dia. Betul? Makcik Ijaz sebut tu ilmu, betul. Tapi rohannya, jasmannya. Itu panjang cerita dia tu. Kalau anak-anak tu dia nak faham, susah. Kita ajak kepada ilmu. Kemudian baru kita tafsirkan. Ajak kepada ilmu berarti ajak belajar. Macam Atul sebut tadi boleh diterima lah walaupun dia sebut mengajar. Itu kan? Ajak kepada belajar, ajak kepada mengaji. Apa yang dimengajinya itu? Ini. Begitu. Faham? Kadang-kadang uji minda ni dia perlu kepada satu perkataannya. Itu boleh sebut uji minda. Kan? Okey. Kemudian kata musannif, Ayub berkata, Ayub, ada yang menyebutnya Abu Ayyub, ya, ada yang menyebutnya Abu Ayyub Ansari. Ini adalah tabi'in. Jadi Ayub ataupun Abu Ayyub Ansari ini adalah tabi'in, ya, dari keturunan orang Ansar. Keturunan orang-orang Madinah. Disebut Ansari kepadanya. Bukan Abu Ayyub Ansari yang sahabat itu, bukan. Abu Ayyub Ansari yang sahabat itu
Itu bukan. Ini Ayub, Abu Ayub, disebut Abu Ayub Ansari, tapi dia tabi'in. Okey. Abu Ayub Ansari berkata, meninggalkan solat berarti kufur. Ini pandangannya Abu Ayub Ansari, tabi'in ini. Dia mengatakan meninggalkan solat berarti kufur. Kufur ya, perkataan kufur. Kita belajar sudah daripada Tuhfah. Kufur itu apa? Penasihatul. Baik sudah. Nah, kufur itu apa? Farahizati. Macam mana nak menikah? Boleh menikah. Tapi kalau takat tahu itu saja tak boleh menikah juga. Kufur adalah sifatnya bagi kafir. Nah, ini terkait dengan kalau dalam ilmu akidah, disiplin ilmu akidah. Sebelum di apa ya? Disabitkan dengan menjadi kafir. Ya, maka perkara pertama yang akan berlaku kepada diri seseorang itu adalah sifat-sifat kufur itu. Sifat-sifat kafir itu, bukan sifat-sifat kufur. Nah, jadi seolah-olahnya ini walaupun kita bincang dalam konteks usuluddinnya, kita sebutkan saja. Jadi diri ya. Nah, ini diri. Kemudian berlaku padanya itu sifat-sifat kafir. Begitu. Kan? Berlaku padanya sifat-sifat kafir. Nah, jika ini ada, nah dia akan membawa kepada kafir. Begitu. Jelas ya? Dan mungkin di sini nanti ada ya kita contohkan lain. Sama saja kita berbincang tentang syirik dan sebagainya, sama saja. Nah, diri di sini ada padanya syirik. Nah, nanti akan membawa kepada kafir. Kan? Atau ada padanya nifak. Ya, nanti akan membawa kepada kafir, sama saja. Ya, kecuali ada pada dirinya fasik, tidak ada syirik, tidak ada nifak, tapi fasik. Fasik tidak membawa kepada kafir. Kenapa? Karena fasik masih dikira sebagai mukmin. Mukmin yang asli, faham kan? Jadi dia punya bentuknya begini. Walid senang, Walid belajar dengan cara begini, semua masuk kepala Walid saja. Walid kurang belajar teks, belajar teks, tapi daripada teks itu diterjemahkan, dibentangkan, ditafsirkan dalam bentuk begini. Sebab itu Walid menguasai banyak maklumat hal-hal begini, tahu? Jadi Walid membentangkan kepada kita juga supaya kita sekurang-kurangnya kita tidak perlu mengingat teks, tapi kita mengingat fakta dalam bentuk ini. Jelas kah? Itu. Okey. Jadi kata Ayub At-Tabi'in ini mengatakan meninggalkan solat berarti kufur. Berarti ada sifat-sifat kafir pada kita. Pada siapa? Pada orang yang meninggalkan solat. Nah, berarti terdedah dia kepada jadi kafir. Tidak ada perbezaan pendapat dalam hal itu. Nah, menurut Abu Ayub Ansari, mudah-mudahan Allah merahmatinya, tabi'in ini katanya tidak ada perbezaan pendapat dalam hal itu ketika itu. Nah, ini bukan sekarang ya. Pendapat dalam hal itu ketika itu. Jadi pendapat ketika itu apakah boleh diguna pakai sampai sekarang? Boleh, Pak. Ini pendapat salafus saleh. Ini pendapat tabi'in. Betul kan? Jadi katanya meninggalkan solat berarti kufur. Nah, itu diterima pakai. Sampai sekarang para ulama ahli sunnah wal jamaah menerima pakai. Nah, adapun meninggalkan solat itu menjadi kafir, nah itu yang tidak diterima pakai. Kan? Jadi
meninggalkan solat sampai menjadi kafir itu bagaimana? Menghalalkan perbuatan meninggalkan solat. Itu kita belajar sudah. Nah, itu yang menyebabkan jadi kafir. Nah, selama mana dia merasakan berdosa, bersalah, dan dia perlu qada dan sebagainya, perlu bertaubat sebagainya. Nah, ada perasaan itu, ada rasa dan perasaan itu. Nah, maka itu dikatakan bahawa dia bukan meninggalkan solat. Dia tidak solat. Kita bincang sudah kan? Itu dipanggil tidak solat. Bukan meninggalkan solat. Karena meninggalkan solat itu lebih jelas adalah menghalalkan perbuatan tidak solat. Padahal tidak solat itu haram hukumnya kan? Jelas sudah. Paham itu. Jadi sebab itu, meninggalkan solat berarti kufur. Diterima pakai oleh majoriti ulama, jumhur ulama. Ya kan? Okey. Jadi disebut tidak ada perbezaan pendapat dalam hal itu. Tidak ada khilaf. Berarti ulama menerimanya. Jadi orang yang meninggalkan solat, dia kufur. Betul? Bukan kafir ya, kufur saja. Tidaklah bermakna kufur itu tidak membawa kepada kafir. Kufur juga boleh membawa kepada kafir. Hanya saja kufur itu sifat-sifat bagi kafir. Sifatnya saja. Belum jadi kafir lagi dia. Begitu. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Nah, kemudian dirujukkan kita kepada firman Allah. Siapa yang merujukkan ini? Bukan musannif kitab ya. Yang merujukkan ini adalah Abu Ayyub Ansari At-Tabi'in. Ya. Merujukkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala surah Maryam ayat 59. Kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan sembahyang serta menurut hawa nafsu dan melakukan maksiat. Dengan melakukan maksiat, maka mereka akan menghadapi azab, yakni dalam neraka. Nah, ayat ini tazkirah besar pada kita semua. Ya kan? Kalau kita tidak salat, nanti keturunan kita pun tidak salat. Nah, begitu. Itulah maksudnya. Kemudian mereka digantikan. Nah, meninggal kita digantikan oleh anak-anak kita. Begitu kan? Meninggal anak-anak kita digantikan oleh cucu-cucu kita. Itulah kita bilang apa? Itulah kehidupan. Kehidupan memang berlaku begitu. Ya kan? Nah, tidak ada orang yang menongkat langit. Nah, jadi berdasarkan kepada ayat surah Maryam ayat 59 ini, kemudian mereka digantikan. Meninggal kita digantikan kita dengan anak-anak. Meninggal anak-anak digantikan dengan cucu. Itu yang disebut digantikan oleh keturunan-keturunan. Keturunan-keturunan itu dalam bahasa Arab dipanggil nasab. Nasab berarti turun. Yang kita mau sebut apa? Walid pun tidak tahu sebut. Istilah kita berbeza kan. Macam baru ni anak Walid datang. Bawa anak-anak dia orang. Jadi Walid cucu sudah kepada tu. Anak Walid menjadi cicit. Benar kan? Nah, dia orang datang bawa anak apa? Anak itu jadi apa? Piut. Nah, aku tidak tahu mau taruh nama apa. Aku panggil Piut. Nanti Piut itu beranak. Itu dipanggil Miut. Benar kan? Lepas Miut beranak dipanggil Paus. Boleh jadi ke? Boleh jadi ke? Mana kita tahu kan? Nah, itulah mau menyatakan apa? Mau menyatakan keturunan. Okey? Kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan, ya, yang mencuaikan sembahyang. Ini kita takut ini nanti keturunan-keturunan kita datang mencuaikan sembahyang. Serta menurut hawa nafsu. Yakni dengan melakukan maksiat. Kita takut itu. Takut datang keturunan-keturunan kita yang cuai solat dan melakukan maksiat. Nah, sebab itu, sisi kita dibilang jangan. Ya, berdasarkan hadis yang kita baca di atas sana. Jangan, berhati-hatilah engkau dengan terhadap maksiat.
Kenapa? Nanti datang keturunan kau akan buat maksiat juga. Nah, begitu. Ya, kita belajar sudah. Kita belajar daripada mana? Kita belajar daripada Asharul Ma'asi, ingatkah? Kan? Kita belajar hadis tentang, hadis begitu umum. Nah, Walid bercakap tentang setiap orang membina DNA-nya, membina genetiknya, membina kromosomnya. Dengan boleh cerita balik, mudah-mudahan ini menjadi pelajaran yang baik kepada kita. Ya, ingatkanlah kepada kita, kepada anak-anak kita, cucu-cucu, cicit-cicit, piut-miut kita. Ya, kebetulan kita berjumpa, nah Walid pun berjumpa. Jika tidak berjumpa, Walid pun tidak tahu cerita. Nah, ini adalah Mizi. Mau lukis Mizi pun susah keramat dia ini. Ini adalah Mizi. Nah, Mizi sepanjang kehidupannya sejak lahir sampai nanti dia dewasa, ya kan? Dia sedang membina, bukan sedang. Dari umur, dari lahir ya, dari lahir 1 hari sampai dewasa. Walid pun tidak tahu ukurannya. Ya, membina istilahnya apa istilah hadis kita baca dulu, lupa sudah. Tapi kita maknakan dengan istilah yang kita pakai ya, kromosom itu. Yang sabit dengan DNA dan sebagainya, itu istilah moden ya, istilah sekarang. Setiap orang membina kromosom. Mizi pun membina kromosom. Nah, bagaimana kromosom ini dibina? Nah, jadi kromosom itu dibina melalui apa yang kau fikir, apa yang kau rasa, 3 ya, akalmu, hatimu, dan seluruh tingkah lakumu, ya kan? Seluruh tingkah lakumu. Nah itu, kromosom dibina dari sini. Paham tak? Nah, berarti ada pengaruh akal dalam membina kromosom, ada pengaruh hati dalam membina kromosom, ada pengaruh tingkah laku dalam membina kromosom. Jadi boleh ringkaskan ya, kromosom ini kemudian disebut apa? DNA. Nah, mungkin begitu Pak, Walid pun tidak tahu. Walid berdasarkan kepada istilah hadisnya. Okey. Jadi kita semua membina. Jadi kita contohkan, Mizi mempunyai akal jahat daripada kecil sampai dewasa, akal jahatnya 85%. Ini akal. Akal ya. Akal. Akal jahat. Akal baik jahatnya 85% jahat. Baiknya ini baik. Baiknya berapa peratus lagi? 15%. Katakan. Kemudian hati. Nah, hati jahat Mizi katakan 50%. Dengan baki 50% hati baik. Katakan. Tingkah laku Mizi. Ini dia memberikan nafkah cinta ini. Nafkah kapal. Tingkah laku Mizi 20% saja. Bukan 20% dah silap. 80% jahat. Bawa anak dara orang pergi sana, bawa anak dara orang pergi sini. Mandi-mandilah, apalah. Kan? Okey, 20% saja baik. Katakan begitu, ini andaiannya. Ini andaian. Nah, nanti kromosom yang terbentuk kepada Mizi nantinya dipengaruhi oleh peratusan-peratusan ini. Ini andaian. Ya, dipengaruhi oleh peratusan-peratusan ini. Paham tak? Nah, jadi dia membina, langsung tidak langsung Mizi membina. Semua orang membina. Membina. Kromosom itulah nantinya macam mana bentuk biologinya bertukar menjadi benih. Ya, kalau lelaki, nah dia menjadi benih bagi lelaki. Kalau perempuan, dia menjadi benih bagi perempuan. Paham tak? Nah, nanti dicampur, Pak. Ini Mizi, ini kapalnya.
Couple-nya. Gitu. Kan? Couple-nya gitu. Kan? Nah, couple-nya pun nanti akan, ini andaian saja ya, akan berlaku perkara yang sama juga. Dia pun membina kromosom juga. Tahu tak? Nah, dari kromosom itu nanti akan bertukar menjadi telur dalam konteks pembenihan yang kita maksudkan. Jadi bersatu antara lelaki dengan perempuan, nah dia akan keluar. Berdasarkan kepada fakta contoh yang kita berikan di sini. Paham tak? Nah, jadi keluar nanti, kita berdasarkan ini ya, bersatu yang ini dengan yang ini, nah keluar. Keluar nanti daripadanya keluar anak. Anak itu adalah cantuman daripada si lelaki campur dengan si perempuan. Begitu. Mizi campur Yana. Paham tak? Nah, kalau kita totalkan baiknya cuma ada berapa peratus saja. Buruknya, kita totalkan 85% buruk saja. Kan? Campur dengan si Yana. Yana ini berapa persen baiknya? Kalau baiknya cuma 20%, tidak mampu mengatasi buruknya. Nah, anak itu nanti akan jadi ahli maksiat. Paham tak? Nah, ini contoh mudah. Fakta itu. Bukan salah si anak. Bukan salah dia. Tapi kita yang membina itu tadi. Sebab itu, kajian setakat yang ada dalam konteks baratnya, kajian setakat yang ada, anak nantinya mewarisi DNA siapa yang lebih. Kalau anak mewarisi DNA bapa yang lebih, nah bagaimana keadaan bapa itu yang mempengaruhi anak. Kalau anak mempengaruhi DNA ibu yang lebih, bagaimana keadaan anak itulah nantinya. Keadaan ibunya, begitulah anak nantinya. Nah, fakta kajian itu ada. Ya, terkait dengan hal itu ada sudah. Dan ini tidak dapat dinafikan. Kenapa? Karena DNA itu selain daripada dia membentuk fizikal, dia juga membentuk spiritual, betul? Selain daripada membentuk jasmania, dia membentuk rohaniah, betul? Nah, sebab itu muka Mizi macam macam muka siapa? Mamak ke ayah kau? Mamak kot. Nah, berarti kau punya DNA mamak lebih kepada kau. Faham tak? Nah, membentuklah fizikal Mizi ada mirip-mirip macam mamaknya. Betul kan? Nah, ada orang yang mirip-mirip ayahnya. Ada orang yang kontra terus. Tidak mirip ayah, tidak mirip mamaknya. Mirip negro daripada Afrika. Nah, ada orang begitu kan, Jul? Nah, jadi apa? Itulah DNA. Tahu tak? Macam-macam. Faham tak, Tul? Nah, jadi kalau DNA itu mempengaruhi fizikal, mempengaruhi rupa, mempengaruhi bentuk tubuh dan sebagainya, apakah mustahil DNA itu juga mempengaruhi spiritual, mempengaruhi rohaniahnya? Faham tak? Nah, jadi fakta itu adalah fakta yang telah diterima. Ya, fakta yang telah kaji dan diterima. Inilah maksudnya oleh ceritakan tadi. Sama saja, Pak. Kan? Paham tak? Macam Walid juga, Pak. Kan? Kalau DNA Walid tidak ada anak yang lemah, lembek, asma. Tidak ada. Kau boleh baca sejarah anak-anak Walid. Mana ada yang, nah, kalau dalam keluarga Walid dengan mama, nah, mesti DNA mama. Kerana mama masa kecil-kecilnya ada, apa? Betul, Pak. Mama muanafi saja. Kan? Padahal Walid pergi tembang dengan Mama mertua Walid, Pak. Walid letak kepala atas ribanya. Nah, dengar cerita saja. Si isteri Mu Siti itu dulu kecil-kecilnya begini, begitu, begini. Dia cerita saja si Mama itu. Itu kan. Nah, turunlah. Jadilah pada ekal. Tahukah? Macam itu. Faham tak? Jadi pengaruhnya itu ada. Jadi kalau kita paham itu, nah maksudnya jelas sudah, ayat ini menerangkan sudah langsung tidak langsung kan. Nah, kau yang membenanya,
Kau yang menentukan nanti generasimu akan datang bagaimana. Faham tak? Jika kau soleh, maka mudah-mudahan mereka soleh. Jika kau solehah, mudah-mudahan mereka akan datang itu solehah. Betul? Itu. Faham ini? Sebab itu Walid ingatkan, nah kau tinggalkanlah cinta-cinta kapal-kapal, nafkah-nafkah kapal cinta Islami itu tinggalkanlah, mengarut saja. Akhirnya membawa kepada maksiat juga, akhirnya membawa kepada zina juga. Tinggalkanlah. Nah, antara lain untuk apa? Supaya nanti generasi anak akan datang. Nah, tidak begitu. Faham tak? Kadang-kadang ada miskomunikasi juga, Pak. Apa pengaruh? Kan? Nah, kadang-kadang tidak semestinya terikat dengan fakta yang kita sebutkan DNA itu saja. Pengaruh luarnya itu satu hal. Ya, Ibnu Qayyim Jauziyah ketika membincangkan tentang hal itu mengatakan persekitaran juga mempengaruhi. Kadang-kadang kita didik bagus sudah, kita bina bagus sudah, tapi tetap mau jadi jahat juga misalnya. Nah, itu berdasarkan kepada persekitaran. Jadi seluruh menyumbang ya. Pembinaan kromosom, pembinaan DNA bagi diri kita sebenarnya disumbang oleh seluruh. Selain daripada akal, hati, tingkah laku. Nah, persekitaran juga menyumbang. Faham tak? Nah, sebab itu kita perlu wujud bi'ah salihah. Walaupun Walid agak terlambat, kemampuan itu terlambat. Nah, itu maklum saja, mau mencairkan harta, kau ingat senang tak? Harta dari Sudan mau dicairkan, di Afghanistan mau dicairkan. Susah misi, kau tahu tak? Jadi Walid terlambat membina bi'ah ini. Dan bila bi'ah ini sudah terbina, nah Walid pun tidak fikir lagi bi'ah lain. Nah, Walid tanya saja. Nah, bini, wahai biniku, kau mau duduk dalam bi'ah ini atau kau suka dalam bi'ah kau? Nah, kalau kau suka dalam bi'ah kau, silakan. Walid pun tidak menghalang dan tidak memaksa. Dengan? Nah, kalau paksa-paksa orang tidak boleh. Okey. Teruskah? Terus habiskan ayat-ayat ini ya. Kemudian mereka diganti oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan sembahyang. Nah, mungkin nanti kita mencuaikan solat, keturunan kita nanti juga, ya turun keturunan kita juga mencuaikan solat. Nah, itu maksudnya. Nah, lebih buruk daripada itu, apa? Lebih buruk daripada itu serta menurut hawa nafsu, yakni dengan melakukan maksiat. Nah, ini gambaran jika kita pun melakukan maksiat, nanti keturunan kita juga akan melakukan maksiat. Maka mereka akan menghadapi azab, yakni di dalam neraka. Maka mereka siapa? Keturunan itu tadi. Maka mereka, keturunan itu akan menghadapi azab di dalam neraka. Allah, Masya Allah, na'udzubillah. Cerita azab neraka ini bukan cerita main-main. Sungguh pun kita pendosa. Tetapi kita perlu merasa takut. Ya, perlu merasa bimbang dengan azab Allah Subhanahu wa taala, dengan sengsara. Secara umumnya sengsara hari akhirat. Nah, kita perlu takut. Allah, Masya Allah. Wallahul musta'an. Nah, kemudian kata musannif tentang ayat di atas, Ibnu Mas'ud berkata, Imam Ghazali, mursyid kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mendatangkan tafsir sahabat. Ibnu Mas'ud ini adalah sahabat. Sahabat ini menafsirkan surah Maryam ayat 59. Nah, berarti Maulana Mursyid kita daripada kitab ini, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mendatangkan tafsir sahabat. Nah, beliau adalah Ibnu Mas'ud. Nah, nanti kita baca. Ya, apa kata Ibnu Mas'ud tentang ayat surah Maryam ayat 59 ini? Kemudian kata musannif, Allahu a'lam. Ada soalan kah? Walid sebenarnya tak larat meneliti saja. Cadang mau berhenti 9:30. Tapi setiap Walid cakap, dia tidak akan jadi. Ada soalan kah? Ya. Terus kuat-kuat soalan kena tanya bagi kuat.
bukan riwayat Hasan baik. Hasan baik itu bukan nama orang. Hasan baik itu Hasan baik dah. Sanad baik itu ranking hadis. Dia terkait dengan ranking hadis, karena hadis ini ada hasan, ada hasan sahih, ada hasan li ghairi, ada sahih, ada muttafaqun alaih. Contohnya itu ranking hadis, tahap-tahap hadis. Begitu. Okey, terus soalannya tadi. Samit, baca betul-betul. Ubadah ibnu Samit, itu nama sahabat yang mulia. Ibnu Samit. Okey. Jadi kalau baca balik pun Ubadah ibnu Samit pun pada dasarnya 7 juga, tapi dia diriwayatkan oleh Imam Ghazali 4 sahaja. Pertama, kedua, ketiga, keempat. Hakikatnya 7 juga. Berarti betul tak? Cuba baca. Kan? 7 juga. Jadi dibawa oleh Imam Ghazali dalam kitab Mukasyafatul Qulub ni, dia bawa 4 saja. Pada menggambarkan 4 perkara ini, 4 perkara itu adalah sangat penting berbanding yang lain. 4 perkara ini kita perlu jaga, kita perlu berhati-hati, kita perlu serius, kita perlu pandang, sentiasa memandangnya, sentiasa melihatnya 4 perkara itu. Pertama, jangan syirik kepada Allah, berarti tentang syirik. Kedua, tentang jangan meninggalkan solat, berarti tentang solat. Ketiga, tentang jangan minum arak, kalau tak salah. Jangan mengerjakan maksiat. Berarti jangan pandang remeh perkara yang namanya maksiat. Dan keempat, jangan minum arak. Gitu kan? Jangan pandang remeh perkara yang sabit dengan arak. Sabit dengan menghilangkan akal, melemahkan akal. Itu. Jadi, musannif nak bagi tahu kepada kita secara ilmu bahawa 4 perkara besar tersebut tidak boleh dipandang remeh. Perlu dipertuturkan sentiasa, perlu diperbincangkan sentiasa, perlu ingat sentiasa. Maksudnya begitu. Jadi dia bukan mentakwilkan hadis, tetapi dia cuba mencari pemaknaan sesuai dengan topik yang dia bincangkan. Itu. Jadi sama saja, hakikatnya sama saja. Mana-mana yang sebut 3, sebut 7, sebut apa pun sama saja. Allah. Okey. Lain ada soalan? Kau mau tanya apa tu? Tiada. Tadi macam mau tanya saja. Kau mau tanya apa, Mimi? Tadi kau bukan mau tanya kan? Oh, tiada. Kau bukan tidak? Tiada juga. Kamu orang ni pun satu juga. Masih lagi apa? Masih lagi pening ketiak mamak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا